Twi tula twi. Twi. Twi, tira twi. Twi rikha, twi, twi. Tira da twi. Ani balti bai. Balti twi. Balti bai twi. Balti bai kha. Bo manwi le siya ang bo. Ang nuya kho. Tobo kisa norok sondeho khaikha explosive dakno na ang explosive ni bagwi no jodi wng tongkha khe twiyo rwui damage khainai. Hwnkhe tabuk to oro nuk phaikha, oro building tang tongmani. A kinaro. Khe sir, no sabo thepaka, sabo thepaka amo siya. Tamo hinwi wansuk bo? Tamo hinwi wansuk ang siya le, ang bo expert ya. Ang bo aswk kuni bum score ni kuya. Hai phano kintu sir, nini wansukmani. Oro je nukmani hinkhe explosive jodi jinis wng thangkha ang explosive jodi wngkha twiyo somogwi kisa dispose khaimano hinwi ang khaikha aswk se. Hinkhe sir, tabuk to bono tamo khainai? Bono to damage khai, damage khainai mane norok damage khai, damage khai, PS o tunangnai ba rode khunangnai? PS o tunangnai. Acha, bo PS ni sir? Kanchanpur thana. Oh, bo mung khe? Omor. Acha, yo, bo nuk tarinai nung de? Ang no. Oh, nini mung le tma phi? Aini mung khe Pulendra Reang. Acha, bo nini nusu o, ta o che chwng nuk phaimo mdu bai koi bai khe no bo kma? Abole ane, aini jormo ane nuphuni ekho sibu siya ko bole. Mung phama ya ane ma hapo siya. Khe bono ma wngnai hin nung chwng lamai bo. Mane, ang, mane kya kene no ain, mane ang snimo club aro no phone khe sungha bo digi khe wngnai ma bo khe timo bo bat ma jat klai. Aro khe bo khe borok khe sao bole penai ma jat si. Khe bung pe khe mane slongthai jesuk to onma pho rao ya khe, tuyo pho bune pe o hiye khnao. Bo se ang le budi rao le sibo siya ane ain jorman ta o se nuk tongo ane. Khe bini mane sukti le msa tong bini phain le msa tong abo le ang le siya. Bo phun chinga khe tem bo. Bo tini thangnai hor emne 12ta 1ta jila rok wngnai oro ajang no uklo bai mestor rok pho tongo. Khe tini phai ai khe borok wngkhang suni bacha khe borok no nugo. Boro nugo mestor rok pho horok su na? Thuo. Oh, borok le siruk ya de? Borok pho siruk ya hor 12ta 1ta somoi ba salo khe kam tanglai borok pho hok du, bok du ba borok thutang khe 12ta 1ta somoi to kebo thuya ma kwrwi ba thutang khe borok pho no siruk ya khe ta phaima se borok siya ang no sa khe ang nijer pho no naya. Khe bono nung bo khinai no sasu sondeho rok khimaimo akhe tong ba? Abole tongo. Oh, spong thau tong ne? Emne, ong thau thau le, skam rok se ong thau thau bole. Oh. Khe skang o bo jaga mungan bo e twi e bejal di SDM thi ma khe notice totice rok khe riya ang no. Bejal di kheno skang o pho khe mano brown jaga mai sim pho ma pho hiye. Bo nuk chingsa pho o? Chingsa pho ya ordek o se kasa apo khe bro SDM tin thang application rok riye. Abde khe SDM chingyo ano notice rio. Oh, bro ni skam nai o. Claxin ni. Oh, Claxin ni na? Emne abole nini bekti sutro de no ba borok ma khe wansuk ye nungno abo notice rimo le? Bo to mai sana hinkhe borok to ma hin na hinkhe jati goto, jati juda omo dui. Mane ang to bru ba. Ang no hase jodi ro tang tham pai khe, amai patre phaidi phaidi khe chini bru pung tham phainai. Abdi khe chongmo hawa rok de ha, abdi no nai khe tre ang tma sani. Bodi khe borok chongmo bai no, bodi khe, puila khe, ta tang di hin, mtha SDM thin thang ye borok, jememo, mane lekha rok tma rok.